Dyma'r llyfr cyntaf i fi gyhoeddi eriod, felly'n amlwg oedd yn dipyn o fraint cyrraedd y rhestr fer, a dwi'n hapus ofnadw fod y llyfr wedi cael y cystal dderbyniad. Yng ngwaith pob dydd i fel petai ydy sgriptio, a storio ar gyfer pobl o cwm. Mae sawl syniad gen i wedi bod am lyfrau ac am nofelau, ond dyma'r un cyntaf i orffen. Bachgen tair ar 10 oed yw Gethin, sydd wedi symud i Bontypridd gyda'i fam, ac ar y nos gael yn Gaea, mae fe'n dianc o Rifwlis a mae fe yn glanio mewn coedwig, a mae fe yn mynd nôl 300 mlynedd i'r gorffennol, ac yn deffro'r bore wedyn, a'r person cyntaf mae'n gweld ydy bachgen o'r un oed â fe sy'n edrych yn gwmws un fath o fe mewn dillad bratiog, a mae fe'n cyflwyno hunan fel Griffith Morgan, Gethin Nyth Bran. Curodd yr aderyn edenydd eto a chodi'r awyr. Hedfanodd yn uwch ac yn uwch ac yn uwch, yn smotyn bach gwyn yn mynd yn llai ac yn llai, ac yna diflannodd yn gyfan gwbl. Mi oedd yn redwr da iawn, neu rhedegwr fel o'n nhw'n galw fe pryd ni, yn rhedeg rhasys a oedd pobl yn betio arno fe. Fe ddaeth y syniad yn weddol gyflym o gito, achos o'n i hefyd yn hoff iawn o redeg. A wedyn y syniad oedd a fydden ni'n gwneud llyfr hanesyddol, neu a fydden ni'n ceisio cyfuno hynny gyda stori mwy cyfoes. A dyna beth nes i benderfynu wneud yn y diwedd, oedd cyfuno'r hanesyddol a'r cyfoes. Pan bych chi'n sgwennu llyfr, nid dim ond yr iaith ydy, nag e. Mae'n bwysig bod pobl yn gweld eu hunain mewn ffordd, mewn llenyddiaeth, a bod e ddim yn rhywbeth sydd wastad yn dod o'r tu fas. Falle'r brif neges sydd yn y llyfr ydy, just annog pobl i gredu'n eu hunain ac i bod yn hyderus yn eu hunain. Wel, os byddwn ni'n gorfod crynhoi'r nofel mewn 3 gair, byddwn ni'n dweud cyffrous, gyfeilgar, gobeithiol.